Hola, bienvenidos, soy yo, Zulma. ¿Cómo están? Bueno, vamos a seguir con las ideas de cómo podemos mejorar o cómo podemos sentirnos un poco más cómodo a la hora de dormir. A veces dormir en la misma posición es lo que hace que tengamos muchos dolores, pero yo le puedo decir lo que yo he ido experimentando, lo que he ido sintiendo y cómo he tratado de mejorar para tener menos dolores cervicales, porque por lo menos yo tengo dos hernias discales a nivel cervical y eso me trae bastantes espasmos musculares. Entonces, una de las cosas que necesito es no todo el tiempo mantener una posición flexionada, sino también necesito buscar un poco de estiramiento a la hora de dormir. Y de esa forma poder amanecer más tranquila, más relajada, con menos dolor en la mañana. Entonces les voy a presentar a mis amigos de la hora de dormir. Es chistoso, pero es la verdad. Ellos son los que me han ayudado poco a poco a ir buscando cómo dormir más cómodamente. Y ustedes ya lo vieron en otro video, que él es el encargado de mis piernas. Entonces vamos a hacerlo. ¿Listo? Entonces vamos primero lo que nos vamos a centrar sobre todo es en esta parte, pero recuerden lo que yo ya les dije. Yo duermo con las piernas, con los pies un poco levantados. Entonces, para mí dormir con una almohada normal a veces es incómodo. Entonces, yo los tengo a todos ellos cerca de donde duermo, ¿no es cierto? Los tengo en el cabecero. Y lo que yo hago es que voy cambiando la posición. Entonces, cuando estoy durmiendo acá, llega un momento en el que mis manos empiezan a dormirse un poco. Entonces yo levanto un poco más la quijada. Ay, perdón. Levanto un poco más la quijada y no dejo que se rote del todo el cuello. La mantengo ahí. Ok. Ahora, si por el contrario hay momentos en la noche en los que necesito girar más el cuello para descansar, entonces lo que hago es no me espicho la cara, no hago esto, porque si ustedes ven, muchos de nosotros ponemos las manos así para frenar la cara. Entonces yo lo que hago es que no me espicho la cara, lo que hago es esto. ¿Ok? No sé, a ver si así me ven mejor. Voy a ponerme el otro para que quede mucho mejor. Ahí. Entonces lo que hago es esto. Y freno la quijada. Y dejo esta parte un poco libre. Y ahí duermo. Cuando tengo un poco de dolor al estilo tortícolis, lo que hago es que pongo el más pequeño como soporte solo de cuello y dejo que el peso me haga el estiramiento del cuello. Esto. ¿Sí ven? Se está estirando el cuello. Y la manito la mando hacia atrás. Si les incomoda, la pueden meter en la parte de atrás de su pantalón. Lo meten y ahí se frena. Y ahí ustedes pueden descansar tranquilos. ¿Sí? Y están estirando esa musculatura. ¿Ok? Ahora, otro estiramiento que también pueden hacer en el momento en el que se sientan
con un poco de contracción, o si ustedes trabajan todo el día en el computador o están todo el tiempo en posición, no sé, con su teléfono en esta posición, lo que van a hacer es, antes de acostarse a dormir, van a estar 5 minutos, pero van a descansar en cada uno de esos 5 minutos y van a hacer esto. Y van a dejar ahí la posición. ¿Cómo descansan de la posición? Simplemente traen otra almohada y hacen esto. Entonces, de esa forma, el cuello tiene soporte. No es como en las almohadas regulares que nos hundimos todo, no. Tiene soporte, tiene soporte. Y ahí ustedes pueden dormir. Y mi espalda está redondeada. ¿Por qué? Porque tengo, recuerden, mi otra almohada en esa parte. Entonces, esas son las formas de dormir tranquilas. O sea, voy para un lado, después lo acomodo para el otro. Pero siempre tengo, ¿por qué? Porque a veces es necesario abrazar, descansar esta mano, no que quede todo el tiempo allá girada, sino estar así y estar tranquilos en esta posición. Espero que estas ideas le ayuden a tener un mejor sueño y puedan descansar mejor. Y si no es para dormir, por lo menos le ayudan a relajar la musculatura del cuello. Esto es Zulma Fisioterapia y Ejercicio en Casa. Gracias.